Hambai chin media no sung bai tini kereng tong ma bagai ini sung chini takuk ojini nukhungo phajak thangnai 15 August bini nukhungni chini anmai no kalayo chini TWFni primary ni bukhukjak bo osungchano yakrai thangka ini bini nukhungo sung je mansak tipra mothani hoite bobagarang tuidul mungwanya harmung bai chung bin nukhungo phai kisa chobalaikha norong nungman tongkhana bin sajala belai bini rangchangni nukhungno bin sajala masa tongo sajang masa tongo nukhungno bo daktino yakare kelang thangka hangga chung tini chini 29 KRISHNAPUR assembly bai khobjak chini South Gokulnagar ADC village chung chin tipra motha taraf hoite YTF TWF tipra motha chino jaga phaimanjak phajak chin borom gonang chairman borom gonang Hari Kumar Debrama phaimanjak phajak TWF ni vice president borom gonang Podamala Debrama tongo chini borom gonang vice president chin blog ni takuk darano Dinesh Debrama tai chini SBSF dokhona hamjagai samung khai tongo borom gonang Dasunil Debrama tai hai chini SBSF tongo chini daropin tai kabangma chini takuk tai bukhuk tongo sung omno bin nukhung belai chugiani bagai je khoksa khongnai chung collection khai themani sung tini bin nukhungo sobalaikha belai kha yaujangnai belai kha theijangnai bo tini belai boyos kombono nukhungno yakar thangka hatai dokhane bagai boba haina samung khailangmani tini chini orangsang nukhungno rangsangni hayungno yakari thangka aman bagai belai dukhito hapano bini nukhungni borok chini mamoji tongo tai bin sajalamo mo bin sajak जों bin nukhungno jeseng mansak जों tini kisa tin tipra mothon thanchani maire bai phaichu balakha hambai।